Merhaba hocam. Kilo problemi olan pek çok insan var. Özellikle kilo azaltma konusunda en güncel bilgileri almak için size birkaç sorum olacak. Merhaba kardeşim, sorularını bekliyorum. Hocam, sağlıklı kilo vermenin en iyi yolları nelerdir? Sağlıklı kilo vermek, sürdürülebilir alışkanlıklar geliştirmekle ilgilidir. Her şeyden önce acele etmemek önemli. Haftada 0,5-1 kilo vermek genellikle sağlıklı ve güvenlidir. Bunun için birkaç temel önerim var. Öncelikle beslenme düzeninizi gözden geçirin. İşlenmiş gıdaları ve şekerli içecekleri mümkün olduğunca azaltın. Taze sebze, meyve, tam tahıllar, sağlıklı yağlar ve kaliteli protein kaynaklarına öncelik verin. Dengeli bir tabak hazırlamak hem vücudunuzu besler hem de sizi daha uzun süre tok tutar. İkinci olarak porsiyon kontrolü çok önemlidir. Genelde gözümüzün doymasıyla midemizin doyması arasında fark olabilir. Yavaş yemek ve yemek sırasında açlık, tokluk sinyallerinizi dinlemek bu noktada işe yarar. Su tüketimi de hayati. Çoğu zaman vücudumuzun su ihtiyacını açlıkla karıştırıyoruz. Gün içinde bol su içmek hem metabolizmayı destekler hem de gereksiz atıştırmaları azaltabilir. Hareket de bu sürecin olmazsa olmazı. Sevdiğiniz bir fiziksel aktivite bulun. Bu yürüyüş olabilir, yoga olabilir ya da yüzme gibi bir şey. Önemli olan hareketi günlük rutininizin bir parçası haline getirmek. Küçük değişiklikler bile fark yaratır. Mesela asansör yerine merdiven kullanmak gibi. Son olarak uykuya dikkat edin. Kaliteli uyku eksikliği hormonlarınızı etkileyerek daha fazla yemek yeme isteği yaratabilir. Stresten uzak durmaya çalışmak da bu sürecin bir parçası. Hocam, son yıllarda popüler olan tek öğün beslenme ile ilgili bilgi verir misiniz? Tek öğün beslenme, gün içinde yalnızca bir öğün tüketmeyi içeren bir beslenme yöntemi. Aralıklı oruç yöntemlerinden biri olarak bilinir ve genelde kilo vermek ya da beslenme düzenini kontrol altına almak isteyenler tarafından tercih ediliyor. Bu yöntemin en büyük avantajı, gün boyunca kalori alımını sınırlaması ve basit bir beslenme planı sunması. Ayrıca insülin seviyelerinin düzenlenmesine yardımcı olabileceği ve vücudun dinlenmesini sağladığı da düşünülüyor. Bazı insanlar için pratik bir yöntem çünkü yemek planlamasını çok daha kolay hale getiriyor. Ancak bu yöntemin zorlukları da var. Tek öğüne tüm besin ihtiyaçlarını sığdırmak zor olabiliyor. Eğer dikkat edilmezse vitamin, mineral veya protein eksiklikleri görülebilir. Ayrıca açlık süresinin uzun olması enerji düşüklüğüne, halsizliğe veya baş dönmesine yol açabilir. Özellikle ilk başlarda açlık hissine alışmak zor olabilir ve bazı kişiler bu süreci çok yoğun yaşar. Ayrıca gün boyu aç kalıp o tek öğünde aşırı yemek mideyi zorlayabilir ve sindirim sorunlarına neden olabilir. Bu yöntemi uygulamak isteyenlerin öğünlerini çok iyi planlaması gerekiyor. Tek öğün, protein, sağlıklı yağlar, karbonhidrat ve bol miktarda sebzeyi içermelidir. Su tüketimi de oldukça önemli çünkü gün boyu vücudun susuz kalmaması gerekiyor. Açlık sürecinde kahve, bitki çayı veya sade maden suyu gibi kalorisiz içecekler tercih edilebilir. Hocam, tek öğün beslenme diyetini kimler kesinlikle yapmamalıdır? Kimlere önermezsiniz? Tek öğün beslenme diyeti herkes için uygun değildir ve bazı gruplar için ciddi sağlık riskleri taşıyabilir. Öncelikle diyabet hastaları için bu yöntem risklidir. Kan şekeri dengesini sağlamak bu kişilerde çok önemli olduğundan uzun süreli açlık hipoglisemiye neden olabilir ve sağlıklarını tehlikeye atabilir. Özellikle insülin kullananlar için ciddi sonuçlar doğurabilir. Hamileler ve emziren anneler de kesinlikle bu diyeti yapmamalıdır. Bu dönemde vücudun besin ihtiyacı artar ve bebeğin gelişimi için düzenli, dengeli beslenme çok önemlidir. Uzun süreli açlık hem anne hem de bebek için zararlı olabilir. Çocuklar ve ergenler için de bu yöntem kesinlikle uygun değildir. Gelişim çağındaki bireylerin düzenli beslenmesi ve ihtiyaç duydukları kaloriyi, vitaminleri ve mineralleri almaları gerekir. Bu dönemde enerji açığı hem fiziksel hem de zihinsel gelişimi olumsuz etkileyebilir. Tiroid hastalıkları, özellikle hipotiroidizm gibi metabolizmayı yavaşlatan durumları olan kişilerde de bu yöntem önerilmez. Tiroid hormonları vücudun enerji kullanımını etkiler ve bu tür bir diyet metabolizmayı daha da yavaşlatabilir. Mide rahatsızlıkları yaşayan kişiler, özellikle reflü ya da gastriti olanlar, uzun süre aç kaldıklarında mide asitlerinin artmasıyla daha fazla sorun yaşayabilirler. Ayrıca tek bir öğünde çok miktarda yemek yemek bu rahatsızlıkları daha da kötüleştirebilir. Yeme bozukluğu geçmişi olan kişiler de bu diyeti kesinlikle yapmamalıdır. Uzun süreli açlık ve tek öğün üzerine odaklanmak eski sorunların yeniden ortaya çıkmasına neden olabilir. Son olarak yoğun fiziksel efor gerektiren bir işte çalışan ya da aktif spor yapan kişiler için de bu diyet uygun değildir. Bu kişiler gün boyunca enerjiye ihtiyaç duyar ve tek bir öğün bu ihtiyacı karşılamakta yetersiz kalabilir. Hocam, tek öğün beslenme diyeti nasıl yapılır?
Tek öğün beslenme diyeti, temel olarak günün yalnızca bir öğününde yemek yemeyi içerir. Bu yöntemde 23 saatlik bir oruç süresi ve 1 saatlik bir yemek süresi bulunur. Diyeti uygularken dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta var. Bunları adım adım açıklayayım. Öncelikle, öğününüzü ne zaman yemek istediğinize karar verin. Bu genelde kişinin günlük rutinine bağlıdır. Bazı insanlar akşam yemeğini tercih eder çünkü iş sonrası rahatça oturup yemek isterler. Bazıları öğle yemeğini seçer, böylece günün ortasında enerji almış olurlar. Önemli olan seçtiğiniz zamanı her gün mümkün olduğunca tutarlı bir şekilde uygulamaktır. Tek öğün sırasında dengeli ve besleyici bir yemek hazırlamak çok önemli. Bu öğünde vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm makro ve mikro besinleri almanız gerekiyor. Tabağınızda mutlaka protein, örneğin tavuk, balık, yumurta, baklagiller, sağlıklı yağlar, zeytinyağı, avokado, kuru yemişler, kompleks karbonhidratlar, tam tahıllar, sebzeler ve lif bulunmalı. Öğününüzü çeşitlendirmek ve dengeli tutmak, enerji seviyenizi korumanıza yardımcı olur. Yemeğinizi yavaş yemek ve doygunluğunuzu dinlemek de önemlidir. Tek öğünde çok fazla miktarda yemek midenizi rahatsız edebilir. Bu yüzden yavaş yiyerek vücudunuzun verdiği sinyalleri dinlemelisiniz. Diyet sırasında uyku, stres yönetimi ve genel yaşam tarzınıza da dikkat etmelisiniz. Yeterince uyumak ve stres seviyesini kontrol altında tutmak, açlık hissini azaltabilir ve bu yöntemi daha sürdürülebilir hale getirebilir. Son olarak, bu yöntemi denemeye başlamadan önce vücudunuzu alıştırmanız gerekebilir. Birdenbire tek öğüne geçmek zor olabilir. Önce aralıklı oruç gibi daha az yoğun yöntemleri deneyip zamanla tek öğün düzenine geçebilirsiniz. Hocam, tek öğün beslenme diyeti için bize 3 günlük bir yemek menüsü önerebilir misiniz? Tek öğün beslenme diyeti için dengeli ve çeşitli bir 3 günlük yemek planı hazırlamak önemlidir. Bu diyet sırasında tek öğün tüm besin gruplarını içermelidir. İlk gün akşam saatlerinde bir öğün planladığımızda ızgara somon üzerine limon ve zeytinyağı sosu harika bir ana yemek seçeneği olabilir. Yanına kinoalı roka salatası ekleyebilirsiniz. Salatada roka, domates, salatalık ve ceviz gibi malzemeler kullanılabilir. Tatlı olarak bir küçük kase taze meyve, örneğin yaban mersini, çilek ve kivi tercih edilebilir. Ayrıca fırında tatlı patates dilimleriyle birlikte yoğurtlu avokado mezesi öğüne lezzet ve denge katacaktır. İçecek olarak su ya da şekersiz bitki çayı tercih edilebilir. İkinci gün öğle saatlerinde bir öğün planlamak isterseniz, fırında pişmiş tavuk göğsü ve sebzeler oldukça doyurucu ve besleyici bir seçenek sunar. Sebzeler arasında brokoli, havuç ve kabak gibi çeşitler kullanılabilir. Zeytinyağı ve baharatlarla lezzetlendirilir. Yanında domatesle pişirilmiş bir kase bulgur pilavı da bu öğünü tamamlar. Taze yeşilliklerle hazırlanmış basit bir salata da öğünün parçası olabilir. Salatada ıspanak, marul ve salatalık gibi malzemeler kullanılabilir. Zeytinyağı ve nar ekşisiyle tatlandırılabilir. Tatlı olarak bitter çikolata ve birkaç ceviz tercih edilebilir. Yemek sırasında su veya şekersiz kahve tüketimi de uygun olacaktır. Üçüncü gün ise yine akşam yemeği için bir öğün planlanabilir. Fırında hazırlanmış köfte bu öğünün ana yemeği olabilir. Yanında zeytinyağıyla sotelenmiş ıspanak besin dengesi açısından güzel bir tamamlayıcıdır. Ayrıca tam buğday makarna da bu öğüne eklenebilir. Üzerine domates sos ve biraz parmesan peyniri ile lezzet katılabilir. Ara sıcak olarak zeytinyağlı barbunya gibi bir seçeneği de düşünebilirsiniz. Tatlı olarak tahinli ve cevizli kabak tatlısı dengeli bir tatlı alternatifi sunar. İçecek olarak su ya da sade maden suyu tercih edilebilir. Hocam, tek öğün beslenme diyeti kaç gün uygulanmalıdır? Tek öğün beslenme diyeti, uygulama süresi kişiden kişiye değişebilir ve bu tamamen bireyin hedeflerine, sağlık durumuna ve vücut tepkisine bağlıdır. Genel olarak bu yöntemi sürekli ve uzun vadeli bir yaşam tarzı haline getirmek yerine kısa vadeli bir strateji olarak uygulamak daha uygun görülür. Uzmanlar, tek öğün beslenme gibi kısıtlayıcı diyetlerin metabolizma üzerinde olası etkilerini göz önünde bulundurarak bu yöntemi bir haftadan uzun süre kesintisiz uygulamamanızı önerir. Kısa vadeli denemelerde vücudun nasıl tepki verdiği dikkatle izlenmelidir. Eğer baş dönmesi, halsizlik, düşük enerji gibi olumsuz belirtiler ortaya çıkarsa bu yöntemi hemen bırakmak gerekebilir. Ayrıca tek öğün beslenmeyi haftanın belirli günlerinde uygulayıp diğer günlerde daha esnek bir beslenme düzenine geçmek, vücudu aşırı strese sokmadan fayda sağlamak için bir alternatif olabilir. Örneğin haftada 1 ya da 2 gün uygulayıp diğer günlerde dengeli bir beslenme düzeni sürdürmek daha sürdürülebilir bir yöntem olabilir. Bu yöntemin uygulanma süresi ve sıklığı kişinin genel sağlık durumu ve yaşam tarzına göre değişiklik göstermelidir. Eğer belirli bir süre bu diyeti uygulamayı düşünüyorsanız, başlamadan önce mutlaka bir doktor ya da beslenme uzmanına danışmanızı öneririm.
Böylece sizin için en sağlıklı ve güvenli plan belirlenebilir. Hocam tek öğün beslenme kilo verdirir mi? Kilo verme nasıl olur? Tek öğün beslenme diyeti genellikle kilo vermeye yardımcı olabilir, ancak bu tamamen kişinin aldığı ve harcadığı kalori dengesine bağlıdır. Tek öğün yemek yemek çoğu insanın toplam kalori alımını doğal olarak azaltmasına neden olabilir. Çünkü tek bir oturumda sınırlı miktarda yemek yemek mümkündür. Bu kalori açığı, yani vücudun yaktığından daha az kalori almak, kilo kaybının temel mekanizmasıdır. Kilo verme sürecinde tek öğün beslenme şu şekilde etkili olabilir. Uzun süreli açlık dönemlerinde vücut enerji için önce glikojen depolarını kullanır. Glikojen tükenince enerji ihtiyacını karşılamak için yağ depolarını kullanmaya başlar. Bu durum yağ yakımını hızlandırabilir. Ayrıca aralıklı açlık insülin seviyelerinin düşmesine yardımcı olabilir. Daha düşük insülin seviyeleri vücudun yağ depolarını enerji olarak kullanmasını kolaylaştırır. Bununla birlikte tek öğün beslenme kilo kaybını garantilemez. Eğer bu tek öğünde yüksek kalorili, işlenmiş ve sağlıksız yiyecekler tüketilirse kilo verme beklenen bir sonuç olmayabilir. Ayrıca bu diyetle bazı kişiler açlık hissine dayanamayıp bir süre sonra daha fazla yemeye başlayabilir ve bu da kilo verme sürecini olumsuz etkileyebilir. Kilo verme süreci kişiden kişiye değişir ve vücudun metabolizması, aktivite seviyesi, yaş, cinsiyet gibi faktörler bu süreci etkiler. Dolayısıyla tek öğün beslenme kilo vermeye yardımcı olabilir. Ancak bu yöntemin herkes için uygun ve sürdürülebilir olmayabileceğini unutmamak gerekir. Eğer bu diyeti denemek istiyorsanız, dengeli ve besleyici öğünler hazırlamanız, yeterli su tüketmeniz ve vücudunuzun sinyallerine dikkat etmeniz önemlidir. Uzun vadeli bir çözüm düşünüyorsanız, bu yöntemi uygulamadan önce bir uzmanla görüşmek faydalı olabilir. Hocam tek öğün beslenme tip 2 diyabet hastaları için bir tedavi yöntemi olarak düşünülebilir mi? Şeker hastalığı tedavi edilebilir mi? Tek öğün beslenme, tip 2 diyabet hastaları için bir tedavi yöntemi olarak genellikle önerilmez. Tip 2 diyabet yönetiminde temel hedef, kan şekeri seviyelerini stabilize etmek ve bu seviyelerde ani dalgalanmaları önlemektir. Ancak tek öğün beslenme, uzun süreli açlıklar ve ardından yoğun bir öğün tüketimi içerdiği için kan şekerinde ani düşüşlere, hipoglisemi veya yükselişlere, hiperglisemi neden olabilir. Bu da diyabet yönetimini zorlaştırabilir ve komplikasyon riskini artırabilir. Şeker hastalığı tedavi edilebilir mi sorusuna gelirsek, tip 2 diyabetin tamamen tedavi edilebilir olup olmadığı duruma ve kişiye bağlıdır. Ancak doğru yaşam tarzı değişiklikleri ve tedavi yaklaşımlarıyla hastalık geriletilebilir ve kan şekeri seviyeleri normal sınırlar içinde tutulabilir. Buna remisyon denir. Özellikle kilo kaybı, sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve gerektiğinde ilaç tedavisi, tip 2 diyabeti kontrol altına almanın en etkili yollarıdır. Bazı araştırmalar düşük karbonhidratlı diyetlerin ve aralıklı oruç gibi yöntemlerin insülin duyarlılığını artırabileceğini ve remisyona katkı sağlayabileceğini göstermiştir. Ancak bu yaklaşımlar kişinin özel ihtiyaçlarına göre bir doktor veya diyetisyen eşliğinde planlanmalıdır. Tip 2 diyabet için ideal beslenme planı, öğünlerin düzenli ve dengeli olmasını gerektirir. Uzun süreli açlık dönemleri kan şekeri dengesini bozabileceği için risklidir. Bunun yerine glisemik indeksi düşük gıdalarla beslenmek, kan şekeri seviyelerini kontrol altında tutmak için daha etkili bir yaklaşımdır. Hocam tek öğün beslenme diyetini bozan gıdalar nelerdir? Hangi gıdalar yenmemelidir? Tek öğün beslenme diyetinde hedefiniz genellikle uzun süreli açlık dönemleriyle birlikte vücudu dinlendirmek, yağ yakımını artırmak ve sağlıklı besinler tüketerek metabolizmayı desteklemektir. Ancak bazı gıdalar bu süreci olumsuz etkileyebilir ve diyeti bozan unsurlar olarak kabul edilir. Öncelikle işlenmiş ve paketli gıdalar tek öğün beslenme için uygun değildir. Cips, hazır soslar, şekerli içecekler ve atıştırmalıklar gibi işlenmiş yiyecekler hem kalori yoğunluğu açısından yüksektir hem de besin değeri düşüktür. Bu tür yiyecekler kan şekerini hızla yükseltir ve ardından ani bir düşüşe neden olarak enerji seviyenizi dengesizleştirir. Rafine şeker içeren gıdalardan da kaçınılmalıdır. Tatlılar, pastalar, kurabiyeler ve benzeri yiyecekler fazla miktarda şeker içerir ve hem gereksiz kalori alımına hem de insülin seviyelerinin dalgalanmasına yol açar. Bu durum yağ yakımını olumsuz etkileyebilir ve açlık sürecinizin faydalarını azaltabilir. Diyetinize katkı sağlamayan beyaz ekmek, beyaz pirinç ve diğer rafine karbonhidratlar da önerilmez. Bunun yerine tam tahıllar ve lif açısından zengin alternatiflere yönelmek daha sağlıklıdır. Kızartılmış ve aşırı yağlı yiyecekler de bu diyeti bozanlar arasındadır.
Derin yağda kızartılmış gıdalar genellikle kalori bakımından çok yüksektir ve sindirimi zorlaştırabilir. Ayrıca sağlıksız yağlar içerdiklerinden uzun vadede metabolizmanızı olumsuz etkileyebilirler. Yapay tatlandırıcılar ve katkı maddeleri içeren diyet ürünleri de dikkat edilmesi gereken bir diğer gruptur. Kalori içermemelerine rağmen bu maddeler insülin seviyelerini etkileyebilir ve açlık hissini tetikleyebilir. Son olarak alkol tüketimi özellikle açlık sürecinden hemen sonra hem sindirimi zorlaştırır hem de metabolizmayı olumsuz etkiler. Alkol, vücudun enerji üretim mekanizmalarını bozabilir ve vücudun yağ yakımı yerine alkolü metabolize etmeye odaklanmasına neden olur. Hocam tek öğün beslenme diyetinde öğün dışında yenebilen gıdalar ve yenemeyenler nelerdir? Tek öğün beslenme diyetinde öğün dışında genellikle yalnızca kalorisiz veya çok düşük kalorili gıdalar ve içecekler tüketilir. Bu, vücudun açlık modunu koruyarak yağ yakımını hızlandırmak ve metabolik faydalardan yararlanmak için önemlidir. Su, şekersiz bitki çayları, sade maden suyu ve şekersiz kahve gibi içecekler açlık sürecinde rahatlıkla tüketilebilir. Bunlar hem vücudu nemli tutar hem de kalori alımını artırmaz, dolayısıyla diyeti bozmaz. Sade suya limon dilimi, nane yaprağı veya salatalık eklemek de hem düşük kalorili olduğu hem de su içmeyi keyifli hale getirdiği için tercih edilebilir. Bunun dışında bazı kişiler az miktarda tuzlu su veya sade kemik suyu tüketerek elektrolit desteği sağlar. Ancak kemik suyu gibi az da olsa kalori içeren içeceklerin sık tüketimi açlık modunu bozabileceği için dikkatli olunmalıdır. Öğün dışında kalori içeren herhangi bir gıda veya içecekten kaçınılmalıdır. Şekerli içecekler, meyve suları, süt ve sütlü kahve gibi içecekler açlık etkisini sonlandırabilir ve insülin seviyelerini etkileyebilir. Aynı şekilde kuru yemişler, protein barları ya da küçük porsiyonlarda bile olsa herhangi bir yiyecek açlık sürecine müdahale eder. Doğal şeker içeren meyveler de bu gruba dahildir. Çünkü kan şekerini yükseltir ve açlık etkisini durdurur. Bunun dışında yapay tatlandırıcılar her ne kadar kalorisiz olsa da insülin tepkisini tetikleyebilir ve açlık hissini artırabilir. Bu nedenle tatlandırılmış içecekler de önerilmez. Yağ veya protein içeren yiyecekler de tüketilmemelidir. Çünkü bunlar vücudun enerji üretim sürecini değiştirir ve açlık modunu bozar. Hocam tek öğün beslenme diyetinde yapılması gereken fiziksel aktiviteler nelerdir? Ne sıklıkta yapılmalıdır? Tek öğün beslenme diyeti sırasında fiziksel aktiviteler hem kilo kaybını desteklemek hem de genel sağlığı korumak için önemlidir. Ancak bu diyette uzun açlık süreleri olduğu için egzersiz türü ve yoğunluğu dikkatle seçilmelidir. Amaç, vücudu aşırı yormadan aktif kalmak ve enerji seviyelerini korumaktır. Açlık sürecinde yapılan düşük yoğunluklu egzersizler genellikle en iyi seçenektir. Yürüyüş, yoga, hafif tempolu bisiklet sürme gibi aktiviteler hem yağ yakımını artırır hem de vücudu zorlamaz. Bu tür aktiviteleri haftada 3-5 gün 30-45 dakika süreyle yapmak ideal bir başlangıçtır. Yürüyüş, özellikle sindirimi destekler ve stresi azaltır, bu yüzden günün herhangi bir saatinde yapılabilir. Eğer enerji seviyeniz iyi durumdaysa ve vücudunuz tek öğün düzenine alıştıysa, direnç egzersizleri veya kas geliştirme odaklı antrenmanlar da eklenebilir. Ağırlık kaldırma, pilates veya vücut ağırlığıyla yapılan egzersizler, kas kütlesini korumak ve metabolizmayı hızlandırmak için faydalıdır. Bu tür egzersizleri haftada 2-3 kez yapabilirsiniz. Ancak ağır antrenmanlar sonrası yeterli protein ve besin almak önemlidir. Bu yüzden bu egzersizleri öğün öncesine veya sonrasına denk getirmek daha etkili olacaktır. Egzersizin sıklığı ve türü kişisel hedeflerinize, enerji seviyenize ve vücudunuzun tepkisine göre ayarlanmalıdır. Açlık sürecinde egzersiz yaparken vücudunuzun sinyallerini dinlemek, gereksiz stresten kaçınmak ve yeterince dinlenmek de önemlidir. Haftalık bir plan oluştururken 1 ya da 2 gün tamamen dinlenme veya hafif bir aktivite günü olarak ayarlanabilir. Bu denge hem diyetin etkisini artırır hem de sağlıklı bir yaşam tarzını sürdürmenize yardımcı olur. Hocam konuyla ilgili sorularım bu kadardı. Bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Rica ederim. Faydalı olabildiysem mutlu olurum. İyi günler dilerim. Evet değerli izleyenler, bu şekilde seri videolara başlıyoruz. Güncel pek çok konuda uzmanlardan bilgiler alacağız. Kanalımızda görmek istediğiniz konular ve videolar varsa yorumlara yazın lütfen. Ayrıca halen kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi iyi günler, sağlıkla kalın.